Раздӕхдзыстӕм Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй лыгъд адӕмы уавӕрмӕ. Уыдон ныр медицинон ӕххуыс исдзысты лӕвар. Сӕрмагонд уынаффӕ бафыста Михаил Мишустин. Сӕ цӕрӕн бынӕттӕй сыстӕг адӕмӕн бар ратдзысты вакцинаци лӕвар скӕнынӕн, сӕ бон уыдзӕн медицинон ӕххуыс ӕвӕстиатӕй исын. Донецкы йӕ цӕрӕнбынат ӕнӕбары чи ныууагъта, уыдон иу къорд абон ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр ӕдӕппӕтӕй 156 адӕймаджы, се хсӕн сывӕллӕттӕ 112-ӕй. Ӕфсӕнвӕндаджы вокзалӕй сӕ фӕхӕццӕ кодтой санаторий «Юность» ӕмӕ Тӕмискъмӕ. Сабитӕ ӕмӕ скъолайы кары сывӕллӕттӕн снысан кодтой бынӕттӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ ахуырадон организациты. Ацы поезд Дзӕуджыхъӕумӕ схӕццӕ абон райсомӕй. Ӕхстыты бынӕй ӕдас ранмӕ ракодтой 112 сывӕллоны. Семӕ сӕ ныййарджытӕ кӕнӕ сӕ хӕстӕджытӕй исчи. Бирӕтӕн сӕ бинонтӕ Донецкы баззадысты. Ныр кӕд сӕ хӕдзӕрттӕй дард сты, уӕддӕр сӕ тас фӕцыдӕр. Сӕ фарсмӕ ӕппыныдзух бархионтӕ, зонгӕтӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады психологтӕ. Да, ни разу не были. Вот первый раз только. Очень интересно у вас тут. Ныртӕккӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ цы уавӕры ис, уый лыгъд адӕм зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Кӕцӕй сты, уыцы горӕт Ясиноватая ис Донецкы областы астӕу. Уым чи баззад, уыдонимӕ лигъдонтӕн бастдзинад нӕй. Сабиты куы ирвӕзын кодтой, уӕд-иу ӕваст техникӕйы тыхджын уынӕр ссыд. Кӕд нӕ цӕрӕнуӕттӕ зӕххимӕ сымраст сты, уӕддӕр ӕй нӕ зонӕм, зӕгъгӕ, катай кӕнынц адӕм. Когда уезжали, был обстрел. Муж остался, мама, все остались. Очень страшно, поэтому уже просто не было сил терпеть. И каждую ночь вздрагиваешь, и утром вздрагиваешь, уже силы на пределе, и дети плачут. Поэтому только один выход был. Дома никого не осталось. Мама только. Мама и папа, которые не хотят покидать свои стены. До слез все. Ӕдӕппӕтӕй Ирыстонмӕ ссыд 156 адӕймаджы. Сӕ иутӕ ӕрбынат кодтой Дзӕуджыхъӕуы, иннӕтӕ та районты. Къуырийы кӕронмӕ лыгъд адӕмы нымӕц схиздзӕн 1000 адӕймагмӕ. Ласынц сӕ регионы пансионаттӕм, реабилитацион ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн центртӕм. Абон санаторий «Юность»-ы бынӕттӕ ӕппӕт дӕр ахст ӕрцыдысты. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц Фыййагдоны, Мӕздӕджы, Тӕмисчъы дӕр. Нужен процесс адаптации, потому что и горный воздух, он сразу как-то вскружил голову, мы почувствовали, ну, вот такие какой-то дискомфорт не только детям, нам, взрослым, надо адаптацию пройти, потому что мы пока не понимаем, что произошло, как вот так резко все поменялось. В дороге было все прекрасно организовано, и питание, которое раздавали детям и взрослым в поезде, и автобусы везде комфортабельные, везде встретили, провели от одного места к другому, поэтому дорога шикарная, на высшем уровне, благодарю. Тӕмискъ лыгъд адӕмы фыццаг хатт не суазӕг кодта ӕмӕ цӕрӕнбынаты ӕнӕбары чи ныууагъта, уыдон цардысты 2008 ӕмӕ 2014 азты дӕр. Уӕд ам сывӕллӕттӕн байгом кодтой скъола, ахуыртӕ цыдысты ӕрвылбон. Санаторийы кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, стӕй бархионтӕ уыцы фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕндзысты ныр дӕр. Мишкӕ сын сарӕзтам иуылдӕр уавӕртӕ, цӕмӕй сӕхи хъыг мацӕмӕй бахоной. Сывӕллӕттӕ цӕудзысты скъоламӕ Тӕмискъӕн йӕхи хуылфы, кӕдон дӕтдзысты, кӕдонӕн уроктӕ дӕтдзысты нӕхи ахуыргӕнджытӕ. Мах нӕхимӕ уыцы хӕс райстам ӕмӕ сын цӕмӕй балӕггад кӕнынмӕ сӕхи мацӕмӕй хӕсджын дарой, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстон фыццаг лигъдонты суазӕг кодта мартъийы райдианы. Лыгъд адӕм ацӕуынц медицинон ӕркаст, пунктты сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дохтырты къордтӕ, сбарынц сын сӕ буары тӕвд, туджы ӕлхъывдад. Сӕ зӕрдӕ истӕмӕ куы фехсайы, уӕд та бӕлвырд информаци се мкусджытӕн адӕттынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.